Selâm aleyküm, sayğılı dindaşlar, vatandaşlar! Ramazan kündelik defteri programmasına kene de hoş keldiñiz, sefa ketirdiñiz. Devam etemiz. Qadır gecesi biñ aydan hayırdır. Bu mevzunı kötermege bugün isteyim. Rabbimiz, Subhanehu ve Teala, bu hususta ba'de Auzu billahi mineşşeytanirracim ayta ki, Duhan suresinde, Bismillahirrahmanirrahim, Hamim, vel kitabil mubin, İnna enzelnahu fi leyletin mubareke, inna kunna munzirin, fiha yufraku kullu emrin hakim. Sadakallahul azim. Bu ayetlerniñ manası böyledir, Ap-açıq kitapqa ant olsun ki, biz onı, yani Qurannı, mubarek bir gecede endirdik. Mubarek bir gece, yani Qadır gecesi. Şübesiz ki, biz tenbiyecimiz, Fiha yufraku kullu emrin hakim, bu gecede er bir ikmetli emir, durum, al farq edile, yani tayin edile. Ve ayrıca Quran-ı Kerimde epimiz, çoqumız bu suresini ezberden bilemiz, Leyletul Qadr, Qadır suresi, Ba'de auzu billahi mineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim, İnna enzelnahu fi leyletil qadr, Rabbimiz ayta, Biz onı, Quranı, Qadır gecesinde endirdik. Ve ma edrake ma leyletul qadr, Qadır gecesiniñ ne olğanını sen bilesiñmi? Leyletul qadri hayrun min elfi şehr, Qadır gecesi biñ aydan hayırlıdır. Tenezzelul melâiketu ve'r-ruhu fîhâ bi'izni rabbihim min kulli emr, O gecede Rablerniñ izninen melekler ve ruh, yani Cebrail, aleyhisselâm, er iş içün ener tutarlar. Selâm, selâmun hiye hattâ matla'il fecr. O gece selâmetlik toludur ta fecirniñ doğuvına qadar. Aslında, birinci ayette Duhan suresi olsun ya da bu küçücük suresi de, Qadr suresinde Allah subhane teala er şeyni qısa bir şekilde, amma terin mananen añlata. Sayğılı dindaşlar, tüşüniñiz ki, biñ ay hayır neden ibarettir? Yani bunıñ manası nedir? Bunıñ manası, yani siz bir hayırsever bir iş yapsañız, bir salih amel bir yapsañız, o amel ibadet olsun ya da başqa bir şey olsun, sanki siz o amelni, o fiilni biñ ayın içerisinde yaptıñız. Şimdi oturıp, kalkulâtornı alıp, esaplañız, ne qadar olacaq ki. Ve Resulullah, salâllahu aleyhi ve sellem, ayttı ki, başqa hadiste, onıñ içün, baqıñız ne ayttı, İnne hâzâş-şehra qad hadarakum, muaqqaq ki, bu ay siziñ yanıñızğa keldi. Ve fihi leyletun hayrun min elfi şehr, ve bu ayda biñ aydan Hayır bir gece bardır. Men hurimeha faqad hurimel hayra kullah. Baqıñız, diqqat! Kim bu geceden marum oldı, bütün hayırdan, demek ki, marum oldı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunı bizge. bellettirdi. Men de bunı sizge añlattım, añlattırdım. Allahümme hel bellagt, Allahümme feşhed. Tamamen ezan vaqtı da keldi. Ve sallillâhümme alâ nebiyyina Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Bizimle oluñız, qalıñız, devamı olacaqtır, inşallah.